listrik roboh. Angin kencang di Depok, atap rumah warga ambruk serta pohon tumbang. Angin kencang melanda kota Depok, Jawa Barat siang ini. Akibatnya, atap rumah ambruk hingga banyak pohon tumbang. Kapolsek Sukmajaya AKP Gana Yuda Pratama membenarkan adanya kejadian tersebut. Gana menyebut atap rumah warga ambrol akibat diterpa angin kencang. Untuk rumah tersebut, melalui Babin Kamtipmas Kalibaru sudah didatangi, kata Kapolsek Sukmajaya AKP Gana Yuda Pratama, Kamis, tanggal 9 Februari tahun 2023. Peristiwa itu terjadi pada Kamis, tanggal 9 Februari tahun 2023, pukul 11 waktu Indonesia Barat, tepatnya di Jalan H. Aman RT 0402 Kelurahan Cilodong, Depok. Tidak ada korban jiwa dari peristiwa ini. Dapat diinformasikan untuk kejadian tersebut memang merupakan musibah dari angin kencang yang terjadi siang hari ini, tutur Gana. Terpisah, Kabid Pengendalian Operasional Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Kota Depok Welman Naipospos mengatakan pihaknya mengevakuasi 5 kejadian pohon tumbang akibat angin kencang hari ini. Adapun evakuasi yang ditangani dari berbagai UPT Damkar Kota Depok diantaranya yakni 1. Pohon tumbang dan tiang listrik roboh di Kalimulya, Cilodong. 2. Pohon tumbang di Jatimulya, Cilodong. 3. Pohon tumbang di Cipayung, Depok. 4. Pohon tumbang menimpa kabel listrik jalan di Bojongsari, Depok. 5. Pohon tumbang menimpa rumah di Bojongsari, Depok. Alhamdulillah, sudah berhasil dievakuasi dan ditangani semua. Tidak ada korban jiwa, kata Welman. Oh, rubuh. Tiang listriknya rubuh. Bawa angin, hujan di Jalan Raya Kalimulya, deket TPU Kalimulya.